Ve lo sp- Signora, Sì? state calma, se no come ve lo spiego? No, c'ho un po' il singhiozzo. Ah, e vabbè, mi è venuto il singhiozzo per lo spavento. Sì. Non vi preoccupate. Allora, il cane pensiamo che sopravvive. Ah, D'accordo, però l'abbiamo Sì, mand- d'accordo. l'abbiamo mandato immediatamente con il pronto soccorso veterinario. sì. Perché si deve operare, si è fatto molto male. Madonna mia. Mo il problema è che la signorina Emilia, Sì? bisogna avvisare la famiglia perché questa qua si è fatta molto male. Davvero? Per pazzia con il cane si è fatta male. Ma che se sta guaglione è fresca patentata, sta guaglione. Ha già visto in coppa patente. Ma non si manna una guaglione fresca patentata con un cane in una macchina. Ma che sapevi un cazzottiello mio? Signora, avete capito che la signora Emilia sta tra la vita e la morte? Voi non porto proprio, pensate un cacciottiello. Come, Emilio, come? Ma come, come? Voi pensate un cacciottiello? Uno cazzottiello! Sì. E mo dove sta? Signora, Sì? allora adesso la portiamo all'ospedale Cardarelli. Maro! Signora, Maro, sì? Allora, sentite un attimo. Sì. Allora, noi dobbiamo... Il cane sta male, signore, ve lo voglio avvisare, preparate... Maro, la puttana mia! Signora, ma non è più importante la signorina Emilia. Come no? Come? Come no? Vi Ma pensate... prova tutte! Aspettate, mo, vi... mo ve la passo la signorina Emilia, che può parlare. La teniamo Sì. bloccata sulla barella, mo ve la passo una... Ok. Signori, come vi sentite? Potete parlare un poco? Ci sta questa signora al telefono che parla e sta chiagnando il suo cacciottiello. Non lo fa male. È mio, la puttana rossa! Ma che me ne porta il cacciottiello in mezzo? Davanti chiusa, esatto, la fuori dentro un mezzo e sto piatto in chiuso con cacciottiello. Lilo, Ami, mannaggia, mannaggia, te che t'ha già pure il cane mi? Madonna, mi Fabio! Fabio! Pronto? Signorina! Sì? Come si chiama il cane? Lilu? Lilu. Mi penso che è morto Lilu, signori. Madonna, puttana me! No, signora! Ma si, si- signora! Ma Emilia non ve ne importa proprio? Come no? Az, come no? Signorina, è uno scherzo, sei su Radio Marte! Madonna! Il fatto giallo, il fatto giallo, il fatto giallo, fatto giallo, fatto giallo, giallo, giallo. Emilia! Pronto? Fermati cosa, sto capendo niente. Mi sto pisciando su. Anna! Sì? Ti è passato singhiozzo? Sì, abbastanza. Sei su Radio Marte, sono Fabio Brescia, è uno scherzo fatto da Emilia. Ciao. Madonna, non uccidere me. Siente, Anna, mannaggia che me, ma mo ti che era successo? Veramente, tu pensavi sulla... Ma volevo succedere? Ma, e penso che è finito un amici. No, Emilia, calmati. Calma, tutto a posto, cacciottiello. No, essa se non portava solo lo cacciottiello, tu potevi pure mutrire. Essa se non portava proprio. Anna, Sì, un cacciottiello prima di tutto. sì. Come si chiama un cacciottiello? Lilu. Tu chiami tu, Anna Renoli. No, no. Non ci vedo più dalla fame. Non ci vedo più dalla fame. La freschezza di un delicato aroma di arancia in un soffice Oh. pan di Spagna ricoperto di cacao.